Hai murid-murid, selamat sejahtera semua. Dalam mata pelajaran Bahasa Melayu tahun 1 kali ini, kita akan masuk di dalam tajuk yang baru. Tema 4, Keselamatan. Unit ke-12, Selamat di Jalan Raya. Tajuknya ialah Beginilah Caranya. Dalam tajuk kali ini, kita akan mempelajari kemahiran menulis. Objektif pembelajaran kita pada hari ini, pada akhir pembelajaran ini nanti, murid dapat menulis karangan berdasarkan gambar dengan betul. Kriteria kejayaan dalam pelajaran kali ini, murid dapat menulis sekurang-kurangnya 3 ayat berdasarkan gambar dan frasa untuk melengkapkan karangan dengan betul. Baik murid-murid, sila buka buku teks Anda muka surat 73. Sila buka buku teks Anda muka surat 73. Mari kita baca cerita ini. Tajuknya Beginilah Caranya. Seperti yang Cikgu katakan tadi, di dalam pelajaran kita kali ini kita akan belajar mengenai kemahiran menulis. Jadi kita akan baca cerita ini dan setelah itu kita akan coba lengkapkan karangan. Ya, jadi mari kita baca dahulu cerita ini bersama-sama. Sedia semua? Puan Harlina memegang tangan anak-anaknya. Mereka hendak melintas jalan raya. Mereka mengamalkan 5 langkah melintas dengan selamatnya. Jadi dalam cerita kali ini, wataknya adalah Puan Harlina dan anak-anak. Apakah yang mereka hendak buat? Mereka hendak melintas jalan raya. Jadi mereka mengamalkan 5 langkah keselamatan. Jadi mari kita sama-sama belajar daripada cerita ini. Apakah 5 langkah melintas dengan selamat. Supaya nanti murid-murid juga bila melintas jalan raya boleh mengamalkan 5 langkah ini. Jadi mula-mula kita lihat gambar yang pertama. Puan Harlina dan anak-anaknya berhenti di bahu jalan. Sekali lagi, Puan Harlina dan anak-anaknya berhenti di bahu jalan. Jadi langkah yang pertama, kita perlu berhenti di bahu jalan. Oke, ini adalah bahu jalannya. Ini hitam putih ini apa yang kita sudah belajar pada pembelajaran yang lepas. Ini adalah bebendul. Dan warna warna kuning dengan hitam ini adalah lintasan belang. Ingat murid-murid, kita perlu melintas menggunakan lintasan belang. Jadi yang pertama mereka berhenti di bahu jalan. Kita lihat pula yang kedua. Mari sama-sama kita baca. Selepas itu mereka melihat ke kanan dan ke kiri. Kemudian mereka melihat ke kanan semula. Sekali lagi kita baca. Selepas itu, mereka melihat ke kanan dan ke kiri. Kemudian mereka melihat ke kanan semula. Jadi langkah yang kedua sebelum melintas jalan, setelah kita berhenti tadi, yang kedua kita perlulah melihat ke kanan dan ke kiri, kemudian ke kanan semula. Ya? Dan langkah yang ketiga, mari kita baca. Seterusnya, mereka mendengar bunyi kendaraan yang datang. Sekali lagi kita baca. Seterusnya, mereka mendengar bunyi kendaraan yang datang. Jadi sebelum melintas jalan, kita juga perlu mendengar bunyi kendaraan. Sebab kadangkala kita tidak dapat melihat kendaraan, tapi kita boleh mendengar bunyinya. Sama ada bunyi itu, kendaraan itu sudah dekat ataupun masih lagi jauh. Jadi langkah pertama berhenti di bahu jalan, kedua lihat ke kanan dan ke kiri dan ke kanan semula, dan langkah ketiga dengar bunyi kendaraan. Kita lihat lagi langkah yang keempat. Langkah yang keempat mari kita baca bersama-sama. Sebelum melintas jalan raya, mereka berfikir terlebih dahulu. Sekali lagi kita baca.
Sebelum melintas jalan raya, mereka berpikir terlebih dahulu. Dan langkah keempat di sini mereka berpikir sama ada selamat atau tidak untuk melintas. Jadi kita kena amalkan juga langkah yang keempat ini. Tadi setelah kita berhenti, kita lihat ke kanan, ke kiri, ke kanan semula. Ketiga kita dengar bunyi kendaraan. Keempat kita berpikir. Pikir sama ada selamat atau tidak. Jadi kalau kita terasa tidak selamat, jangan melintas terlebih dahulu. Oke, kita ulang semula langkah tadi, kita lihat kiri kanan lagi, kemudian dengar bunyi, kemudian berpikir semula. Ya, tapi kalau kita pikir bahwa selamat, kita boleh melintas. Langkah yang kelima, mari kita baca. Mereka berwaspada dan berhati-hati semasa melintas jalan raya. Sekali lagi kita baca. Mereka berwaspada dan berhati-hati semasa melintas jalan raya. Nah, langkah yang kelima bermaksud mereka mau melintas. Jadi semasa melintas juga kita perlulah berwaspada dan berhati-hati sebab kendaraan itu boleh datang tiba-tiba. Jadi kita kena berwaspada dan berhati-hati senantiasa ketika melintas jalan raya. Dan yang terakhir kita baca ayat di bawah. Akhirnya Puan Harlina dan anak-anaknya dapat melintas jalan raya dengan selamatnya. Jadi tadi kita belajar 5 langkah untuk melintas jalan raya dengan selamat berdasarkan cerita Puan Harlina dan anak-anaknya. Yang pertama, berhenti di bahu jalan. Kedua, lihat kanan, lihat kiri, dan lihat kanan semula. Yang ketiga, dengar bunyi kendaraan. Keempat, fikir sebelum melintas. Jika selamat, lintaslah dengan berwaspada dan berhati-hati. Jika tidak selamat, ulang semula langkah kedua dengan hingga langkah keempat. Itulah cara dia untuk melintas jalan raya. Jadi dalam cerita ini kita dapat lihat bagaimana cerita ini ditulis berdasarkan gambar. Sekarang mari kita buat aktiviti melengkapkan karangan. Sudah siap semua? Jadi sekarang sila buka buku aktiviti Anda muka surat 82 hingga 83. Sila buka buku aktiviti Anda muka surat 82 hingga 83. Jangan lupa juga alat tulis Anda, pensel, dan pemadam untuk kita membuat aktiviti ini. Mari kita baca terlebih dahulu apakah arahan aktiviti 3 kali ini. Tulis karangan berdasarkan gambar dan frasa. Tulis karangan berdasarkan gambar dan frasa. Bermaksud dalam aktiviti kita kali ini mereka memberikan gambar dan frasa dan kita cuma perlu lengkapkan. Oke, mari kita lihat gambar yang pertama. Gambar pertama sudah dilengkapkan. Coba kita baca bersama-sama. Tajuknya ialah cermat pasti selamat. Cermat pasti selamat. Kita baca ayat yang dibina. Kami sekeluarga hendak pergi berkela di Pantai Merdeka. Jadi kami sekeluarga hendak pergi berkela di Pantai Melaka. Jadi kita tahu bahwa dalam gambar ini mereka sedang berkela. Murid-murid tahu apa itu berkela? Ya, mereka melakukan aktiviti santai di tepi pantai. Oke, ini adalah laut ya. Ketika mereka sedang bermain, kemudian ibu bapak sedang makan. Ini maksudnya berkela. Mari kita lihat yang kedua. Jadi kalau murid-murid lihat, kedua ini terdapat pada muka surat 83. Jadi jangan salah tulisnya, ikut nombor. Bila kita menulis atau membuat aktiviti, sila perhatikan nombor ataupun anak panah. Oke, dalam ayat yang kedua ini,
Oke, gambar yang kedua ini disediakan gambar dan juga frasa. Ini dinamakan sebagai frasa. Kemudian ini adalah ayat yang akan kita lengkapkan berdasarkan gambar dan frasa. Jadi sangat mudah. Mari kita lihat apakah frasa yang terdapat pada gambar ini. Memeriksa tayar kereta. Memeriksa tayar kereta. Oke, jadi maksudnya sekarang nih ayah sedang memeriksa tayar kereta. Jadi bagaimana untuk lengkapkan? Mari kita baca ayat ini. Sebelum bertolak, ayah buat apa tadi? Ayah memeriksa tayar kereta. Jadi frasa ini Anda tulis semula di dalam tempat kosong ini, di atas tempat kosong ini. Untuk melengkapkan ayat ini. Boleh? Senang bukan? Jadi pada akhir ayat ini jangan lupa untuk letakkan tanda nokta. Jadi ayat yang lengkap adalah sebelum bertolak, ayah memeriksa tayar kereta. Nokta di sini. Oke. Jadi sekarang nih kamu boleh tulis. Mari kita lihat pula ayat yang ketiga. Ayat yang ketiga masih dalam muka surat 83 ya, di bawah nomor 2 tadi. Jadi kita lihat ada gambar dan juga frasa serta ayat yang belum dilengkapkan. Mari kita baca frasa ini. Masuk ke dalam kereta. Sekali lagi, masuk ke dalam kereta. Ya, jadi mereka masuk ke dalam kereta setelah ayah membuat pemeriksaan tadi. Jadi mari kita lihat ayat yang belum lengkap ini. Selepas itu kami, apakah frasa yang disediakan tadi? Masuk ke dalam kereta. Jadi Anda tulis pada garisan kosong ini dan jangan lupa letakkan nokta pada akhir ayat ini. Oke, selepas itu kami masuk ke dalam kereta. Seterusnya kita pergi nomor 4 dan lihat anak panah dan juga nomor. Nomor 4 ada pada muka surat 82. Di nomor 4, mari kita sama-sama baca frasa yang diberikan dahulu. Memakai tali pinggang keledar. Memakai tali pinggang keledar. Jadi ini adalah tali pinggang keledar. Setiap kali kita masuk, kita kena pakai tali pinggang keledar untuk keselamatan. Jadi mari kita baca ayat yang belum lengkap ini. Kami tempat kosong demi keselamatan. Jadi apakah yang mereka buat? Ya, lengkapkan frasa ini, tulis semula frasa ini pada garis kosong, yaitu kami memakai tali pinggang keledar demi keselamatan. Nah, seterusnya kita pergi kepada ayat yang kelima. Ayat yang kelima terdapat pada muka surat 82, terletak di bawah nomor 4 tadi. Mari kita baca apakah frasa yang diberikan dalam ayat ini. Memandu dengan cermat dan berhati-hati. Sekali lagi. Memandu dengan cermat dan berhati-hati. Jadi mari kita lihat apakah ayat yang belum lengkap ini. Ayah, nampaknya ayah ini. Jadi kita boleh tulis semula frasa ini pada garis untuk melengkapkan ayat ini. Yaitu ayah memandu dengan cermat dan berhati-hati. Dan pada akhir ayat ini jangan lupa letak nokta. Dan sekarang yang keenam dan yang terakhir terletak pada muka surat 83. Mari kita baca apakah frasa yang diberikan. Kemarin kita sudah belajar apakah ini? Ya, ini adalah lampu isyarat. Kalau lampu berwarna merah, apakah maksudnya? Berhenti. Jika kuning, bersedia. Dan yang ketiga yaitu hijau. Kalau lampu hijau kita boleh bergerak. Jadi frasa yang diberikan, lampu isyarat merah bernyala.
lampu isyarat merah bernyala. Kita nampak sini bernyala. Merah bermaksud berhenti ya. Oke, dan mari kita baca apakah ayat yang belum dilengkapkan ini. Ayah mematuhi undang-undang jalan raya. Ayah akan berhenti. Ayah akan berhenti jika lampu isyarat merah bernyala. Jadi isi saja atau tulis saja semula frasa ini pada garisan kosong yang disediakan dan pada akhirnya jangan lupa letak tanda nokta. Dan kita baca ayat yang terakhir di bawah ini. Akhirnya kami tiba di pantai Merdeka dengan selamatnya. Kami berkela dengan gembiranya. Jadi senang bukan murid-murid? Ini adalah activity Anda melengkapkan karangan dengan berdasarkan gambar dan juga frasa yang diberikan. Jadi Cikgu berharap dalam pembelajaran ini kamu dapat menulis sekurang-kurangnya 3 ayat berdasarkan gambar dan frasa untuk melengkapkan karangan dengan betul. Jangan lupa hantar tugasan Anda dalam bentuk gambar kepada Cikgu untuk disemak. Sampai di sini saja pembelajaran kita pada kali ini. Terima kasih semua. Jumpa Anda lagi dalam pelajaran yang akan datang.